Ase epaara enene ya Nyatieko nigo omobasokano omobe bw'epaara oba emambia ya rero, eyio yabwaterania egari emanyekanete buna Harrier amo nepigipigi. Ase omonto oyomo anyara gosiria obogima abwo abwo na abande babere gotigerwa chingoma chimbe. Bono natebirwe buna omonyene obaonerie endagera ng'a ngosoka bare, eyari enyise esiti, igo yarenge espeed, yacha yanyora abamura bataka ko negotiate but because of that speed omonto oyo abwate, ogenda na abamura aba. So one is on the ground dead and two others ba sustained serious injuries. Inche egento nare gokwana neke, ekero twatemire koebereria abangwana aba batoirire rende nonya na abanto aba baito nyagitari ba batuomu igo bakwo ignore because they are drunk. Nare gosorera eserekari yaito iga under the department of internal security ete nere nomo noyoito omogaka oito twanchete okorokwa Fred Matiang'i. Gaki tiga barete ekitengo gia police keria gegopima abanto buna banywete amarwa ang'ana alcohol. Iga eserekari tiga etobwate esibuni emanye omwana bodaboda na oyobwate egari bado etore esafari etore eyemo ase eng'encho egento keria gatobwate neri ogotara naye na egari atari gotwerwa. Igo abanto baito tiga tobwaterane na baria abarai baito batenenete chipara oyominto Fred Matiang'i origererie ebinto buna ebi otokonye abana bodaboda ase eng'encho intwe nabagusii tokorera iga iga. Nonya nabo nigo abamenyi abwo barenge namayianda amanene bagikeria epaara eyio yarosigwe bwango iga, na goteba buna nigo etabekire omochanga oyio bw'ogokeya chimbero gose palms. Epaara ebekwe chipump naende abana bodaboda baito tobe careful, epaara eye nembe sana. So nigo torateme tore naki tokonyara, inche twatebia eserekari torigererie epaara eye mbuya mono. Baria motenerete amang'ana a traffic gusii iga iga, onye mokonyara ko regulate obonywu na okoria gwe chindagera, moteme sana, to regulate enchera endagera ekonywa egotwomana koba para. Abasigari morigererie chigari chioka, motokonye korigereria chipikipiki mbara bari barakorigia obosio bobakonye, mbare iga iga koba chiekla ne chibarimo, yagerire amang'ana akoba amange. My wife was here in this accident, lakini ngoakera Nyasaye ng'a mbuya mono, a sustain minor injuries, are ocha gontigera omwana omoke bwane. Omobere o nyagosira nigo oirwe ase engendu ya nyanchwa na babere abwo koirwa ase nyagitari. Eric Bosire, Getembe TV.